Everyone, welcome to my channel Easynomics. I am Shweta Goel, and in the series of microeconomics for the economic optional IAS, I will be covering the production function equilibrium in today's class. So yeah, let's get started. प्रोडक्शन फंक्शन क्या होता है, उसकी कुछ बेसिक टर्म्स, ऑल दिस आई हैव एक्सप्लेन टू यू इन माय प्रीवियस लेक्चर. आई विल अटैच द लिंक इन द डिस्क्रिप्शन बॉक्स. I told you that what is production function, what is marginal product, what is average product, what are their diagrams, what is law of variable proportion, what is law of returns to scale. So in today's class we will continue that and we will study the production function equilibrium like the way we studied the consumer equilibrium. So this is our production function. I also told you in my previous lecture that production function is a function of capital and labor. It is a basically it is a relationship between input and output. So let's study some basic terms related to the production function equilibrium. After that we will move to the equilibrium. So first remember I have told you what is indifference curve in the video of ordinal utility theory. So similarly from the production side we have isochrones. Isochrones का मतलब होता है the combination of all inputs such that capital and labor to produce given level of output. This is known as the isochrones. It means it is a curve reflecting all points of combination of capital and labor to produce a given level of output. For in case of IC we were getting a given level of utility. उनका भी ऐसे ही कर्व होता था, बस यहाँ पे गुड x यहाँ पे गुड y होता था और दिस इज द लेवल ऑफ यूटिलिटी. इट मीन्स आप x और y का कितना कंजम्पशन करोगे सो दैट योर यूटिलिटी विल रिमेन कांस्टेंट. यहाँ पे भी यही है कि आप कैपिटल लेबर को कितना एम्प्लॉय करोगे सो दैट योर टोटल आउटपुट विल रिमेन सेम. सो दिस इज नोन एज द आइसोकोंट. यहाँ पे एक और टर्म जानना ज़रूरी है, दैट इज़ मार्जिनल रेट ऑफ टेक्निकल सब्स्टिट्यूशन. इसका क्या मतलब होता है, बेसिकली दिस रिफ्लेक्ट द स्लोप ऑफ दिस आइसोकोंट. अब इस स्लोप का क्या मतलब होता है, इट इज़ इक्वल्स टू, जब हम वो पढ़ते थे मार्जिनल यूटिलिटी ऑफ एक्स अपॉन में मार्जिनल यूटिलिटी ऑफ वाई, ये हमारा क्या होता था MRS, मार्जिनल रेट ऑफ सब्स्टिट्यूशन. सिमिलरली यहाँ पे वी हैव मार्जिनल रेट ऑफ टेक्निकल सब्स्टिट्यूशन. इसका मतलब ये होता है इफ़ यू वांट टू रिप्लेस 1 यूनिट ऑफ कैपिटल देन हाउ मच यूनिट ऑफ लेबर यू रिक्वायर टू एम्प्लॉय टू रिमेन ऑन द सेम लेवल ऑफ प्रोडक्शन. इट मीन्स कि बेसिक यहाँ आ जाते हो अगर आप, सो बेसिकली ये जो चेंज आया है इसको बोलते हैं, इट मीन्स टू गेट वन मोर, इफ़ यू एम्प्लॉय 1 more यूनिट ऑफ लेबर then how much unit of capital you sacrificed in that level of production. This is known as the MRTS, basically the delta change in capital divided by delta change in labor, how much you sacrificed for 1 more extra unit. This is also known as this. Now this marginal rate of technical substitution is diminishing. It means if you employ more of labor then your more of capital you need to sacrifice more and more of capital. So hence this is the diminishing, and that's make this slope of isochron is downward sloping. Now let's study about the isocost. Isocost is similar to the budget line from the consumer side. So जैसे budget line एक constraint था consumer के ऊपर, ऐसे तो वो जितना मर्जी चाहे उतना consume कर सकता था, उसको desire कर सकता था. ऐसे ही हम जितना चाहे output produce कर सकते हैं, बढ़ा सकते हैं, लेकिन एक limit भी तो है ना, उसके पास खर्चा कितना है वो एक constraint भी है उसके ऊपर, तो उसे ही isocost बोलते हैं. Now this is the equation. It represents our total cost of producer which is equals to the wage rate multiply number of laborers employed plus rental cost of capital into the amount of capital employed. So this is known as your total cost, and this act as a constraint on your this isochrones. Okay, so now if we look it in the diagram, so basically this is diagram is same like the budget line. So it is a constraint which represents different combination of K and L to basically a same level of expenditure. So इसका जो slope होता है that is W by R wage upon में rental cost of capital और delta change in K to delta change in L. So this is known as its slope. This is isocost. अगर इसकी definition जाननी हो तो all combination of capital and labor for a given level of expenditure. अगर आपको एक given level of expenditure खर्च करना है तो उसके लिए क्या क्या combination आप employ कर सकते हो for capital and labor के. So this is known as the isocost.
Getting familiar with the isocont and the isocost, that is total output and the budget line of the producer. Now let's study about the equilibrium. So in equilibrium we have duality of problem of cost. It means you can solve equilibrium or reach to equilibrium via two methods, whether you can go for output maximization or you can go for cost minimization. Producer can attain its equilibrium by minimizing its cost or maximizing its output. It means it can try to lie on highest isocones as possible, and or it will try to मतलब like increase its constraint. So ये दो ही चीज़ें होती हैं. अब now for example, first we try to maximize our output, so we will try to like on higher isocones, but isocones के लिए टेंजेंसी होना एक इक्विलिब्रियम कंडीशन है. इट मीन्स योर MRTS, that is slope of your this isocone should be equals to slope of this budget line, which is equals to W by R. So this is your equilibrium condition. जहाँ पे टेंजेंसी होगी वहाँ पे इक्विलिब्रियम आएगा. So आपके पास 2-3 ऑप्शन है. आप किस टोटल आउटपुट पे रहना चाहते हो, लेकिन आप उसी पे रहोगे जितनी आपकी इनकम आपको परमिट करेगी. तो ये दिस विल बी योर इक्विलिब्रियम. और you have option on to lie on various level of output. So जहाँ पे आपका डिज़ायर मैच करेगी, जितना प्रोड्यूस करना चाहते हो टोटल आउटपुट, वहाँ पे आओगे. सो इसमें वी ट्राई टू मिनिमाइज आवर कॉस्ट. हमारे यहाँ पे बहुत ऑप्शंस अवेलेबल थे कॉस्ट के, एंड इसमें हमारे पास बहुत ऑप्शन अवेलेबल थे टोटल आउटपुट के. वी ट्राई टू मैक्सिमाइज आवर आउटपुट. सो दिस इज़ द बेसिक इक्विलिब्रियम ऑफ प्रोडक्शन साइड. दिस इज़ द बेसिक लॉजिक. अब नाउ फ्रॉम द नेक्स्ट क्लास वी विल स्टडी different types of market and their equilibrium conditions. So yeah, from the next class I'll be beginning with the different types of market, and specifically in the next class I'll be beginning with the perfect competition market. So yeah, do subscribe my channel if you haven't done yet, and stay tuned.